Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Takulandirani letu konse kumamuli masanano lelo pa 6 June 2024 pomwe ku immigration anthu ogwira ntchito kumene kuku anyanyala ntchito zawo chifukwa sakumufuna munthu wankulu wa pampando wa kumene kuku. Ndiye anthu anyanyala ndithu ntchito zawo. Ndiye nkhani yonseyi mungokhala pomwepo muimvetsetse bwinobwino chifukwa pa Times Paja program yakwa Gwanji nkhani akuilongosola bwino kuyambira poyambirira mpaka na pa mapeto. Choncho khalani pompo kuti mumve zambiri. The Daily Times newspaper. Muchingerezi akuti immigration staff issue airports shutdown threat. Muchichewa wati kuti ogwira ntchito ku nthambi ya immigration mdziko muno alengeza kuti ayamba kunyanyala ntchito kuyambira lero, koma malipoti amene talandira kuchokera kwa atolankhani athu Isaac Salima ngakhalenso Kathleen Maulidi mu mzinda wa Lilongwe akufotokoza kuti zikuoneka kuti anthuwa mu nthambi zimenezi kapena nthambi imeneyi akugwira ntchito bwinobwino. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Nkhani yafika no apapa chifukwa tikakamba nkhani ya immigration uti nthambi, if you remember very well, kwinaku ndikuona ngati kusefukirako, koma our main issue for the past months has been kuti kuchokera ku hacking ya passport insurance system, uyo kupanga retrieve data, uyo akutamba tapanga resume passport printing. Pofika lero ndiye nkhani zano zambano kumalo anano. Our main issue has been kuti kulimess ku immigration yokuza ndi passport printing and insurance. Zimene zozo ndi mafuna ametu nawo. A ministry imene sinaipanga address completely ndi amene nopabwera no ma concerns kuchokera kwa immigration officers ogwira ntchito ku immigration akunena kuti a Charles Kalumo brigadier retired siri kwafuna amenewa zikuoneka ngati kuti akupanga destroy the department. Akuoneka kuti ntchito imawavuta, akuoneka kuti akumashisha anthu, kumawaopseza anthu, angopereka makalata ama suspension otere pazifukwa zosadziwika bwino according to ma officers wa zimene akudandaula. So ndimanena kuti toyambirira chene tidzidziwa issue imene takhala nayo ndi anthu aku immigration. Akalumo ndi awafuna kunyanyala ntchito onse as a batch. Takhatunena kuti they have been struggling kuti apange normalize ntchito makamaka zokhuzana ndi ziphaso zawo zoyendera ma passport. So ukaona nkhani ino iyi yabwera papaye, ukayiunikira bwinobwino, ine ndimayiona mbali ziwiri. Mbali yoyamba tinakamba program ina, I think so naiso dansisa ndi ndawo yana mu hot current. Timanena kuti tikaona nkhani iyi ma allegations amene anthu akunena, anthu amene adawasankha Akalumo the appointing authority, in this case Achakwera, ndi the nduna imene pamwamba pawo again zikhale ng'oma. Zimene akudandala anthuzi asangozitaya kunena kuti bora tikumva. Akhale kunena kuti kodi mukuti anthu akuti chani. Let's hear them out. Nkuamva tinamva pakati pa I think anakumana ndi Eric Maganga PS wakumeneko. They had a conversation. So that first step njofunikira timva what are the issues. Tikapanga establish the issues, let's go further. Ndikupanga establish kuti are the issues genuine kapena angofuna kumonongera munthu mbiri ndi utsogoleri wake. That's number one. Number two, ukayangana mbali ya Akalumo, I've heard several stories. Of course, we were a victim. Watu Kathleen Maulidi atamushisaso kumeneko for simply asking kuti mwapanga print angati wa passport muri mwayambapo ndi kunali no utamawo pamene pati iweyo dusunga ndifunse zimenezo ine tu am the immigration boss ine tu iwe suma kubira ku immigration. So okay, pali mbali imodzi
ya akalumo imene ndawaona from that day kuti munthu yusota amathawu lavula moto palika zimaoneka ngati kuti kaubrigadiako sikana watheri kwenikweni in terms of approach to issues ndikukambirano treatment imene adapatsa Cafe Maulidi. That's on one hand again. On the other hand ukayang'ana the roads nyasi zimene akhala kuzimva ku immigration sakhala kuyambira dzulo kapena sakhala kuyambira nthawi ya kalumo all along takhala kumamva kunena kuti akuluakulu ku immigration iku ndiye kuli mavuto ngati kuliso katangale kumene akumayala mphasa ndiye ku immigration iku kuti passport imene mukayitenge inuyo ma procedures olondola ndiye kuti ziulengera ndi zaka kuti anthu amene anthu akugwira ntchito ku immigration amayika kunja kuno madobadobata uma wauza kuti mukapita mufuna yasanga ngati mufuna yasanga ndi muyika pamwamba kapena ngati mufuna kuti mukhale a law abiding citizen yokuti musaponyekera kade ndiye kuti adzikuuza kuti passport yanu ija mafailo madokoso nobwezaja asomba keso sabitena koma ndiye kuti mugubira so kuli paskelo palizonsesi akalumo ena akunena kuti akuyesa kuchinga zina zimene anthu kumeneko adazizolowera. So normally mwakhala kuti you are used to a system which is benefiting you. Ndipo bwere kusinda. Kubwera kusinda so radical changes kunena kuti apa matuluka ndalama apa titsekepo. Ndiye kuti wina plot yake imene anayamba kumanga pafuta manchikira nyumba yake ilimba. So resistance to that change imabwera and imabwera many akanenera achizuma akanena kuti when you go for corruption it fights you back. Achizuma has experienced that and she said that kunena kuti imapanga fight back. So ukuteka kuti chi system chokuti chiri rotten within the immigration system. Chimene chijakabwera wina kuti akuchipange sanitize kunena kuti tufuna tikonze apa abana anenda kuti tipange reforms ku immigration. Iweyo no if you are just a standalone kind of a creature ndezi makuonekera ano nakasi ngati majority kupanga benefit from the system ndiye kuti you have got no one to support you. You're the odd one out exactly umazoneka kuti hawa kuti chana kuti hawa so you still have anthu amene ali mboma amene amanena kuti kodi tu mdzaboma wazizwa mdzaboma izi you afuna yokhanga kuti ndzakunyumba kwawo kulimbikira kwantu so nkuteka kunena kuti resistance yekubwera kumaso approach imene ndamva kunena kuti akalumo amayitsatira the militant approach because ine ndimakhulupirira kuti zija nthawi zina let's try contact and dialogue zikavutitsitsa tengani chikwapo tiye tinyapule yathu chifukwa on one hand ndikuvomerezana nawo kunena kuti kuli anthu ena kuti asinthe akufunika some whips like seriously chi system cha immigration meja tikaba kamba za corruption indexes kumai kunoko immigration the department imodzi imene imapanga imakhala top 3 imakhala top 3 mucha immigration police kumene katangale amachita kudekha ndithu tafika pa home. Okay, so ukuku ine kana kuonda akuboma uku mbali zonse zaziyang'ane akalumowa awanze kuti kodi akalumo kodi chuchitika kuti anthu azinena chonchi nchani anthu akunena kuti inu mupanga easy. Now let him explain his side of the story again. The problem ndi akalumo samathaso kupanga open up especially mina kwa atulangani mina kwa mabwana awo amauza so the picture imene maduka nokuno ndionena kuti akalumo ndi munthu oyipa kwambiri. Akalumo akukhomerera anthu koma akukhomerera anthu aja how okay, so in here I really hope clear kuti anthu awawa ambali ya kuboma uko the appointing authority ka Ministry of Homeland Security asangu apanga shut up kunena kuti inu ikutherani ntchito mukangwerekeza kuti tiyeni tiwapange engage sobale timve kuti what are their issues. Do we have examples zimene akalumo apanga ill treat anthu and wasatsalira ma procedures antchito. On the other hand, kodi akalumowa is it kunena kuti the rotten system is fighting him back? Sinmadziwa kuti somiri amakompano maona anyamata awiriwa nanga nikalamba izi ndimafuna unena izi tili ndi antivirus wamkulu
anyamadawo atsogolera matimu Daudiyu ayimirira nzake onse aku UTM okhudzana ndi zamakompyuta komanso aku PPE komanso akupeta ndi ena onse mwachidule Daudi mafuna dangopereka moni ilolanso pepana vice president komanso amene muli official running mate mundilola kuti ndichite izi kwa mphindi zochepa ndi nthawi yambiri ayi Daudi tauze anthuwa watsimikizire kuti ngati ayesa zonsewera mkati mwa kompyuta iye akanyanya amenepo tikatsika airport koma tikatsika maboda anthu asalowe kukungotera kukhala kuti ndekuti if that happens within a day ndekuti you know how much damage we can do to the image of the country. Yes. Ikanakhala ikulu bwanji fika pa post kumva kuti zimene kuti kuna ndi kwinako akugwira ntchito what is the impact pamenepa kumatikana kuti ndekuti ndege tikutseka ndekuti tikunena nokuti no okay chithunzi no tsaka ndimone chithunzi. You know, our president has been talking about the ATM strategy. Remember agriculture, tourism, commercial, the mine. If you simply come back tourism, so kajo ngolina kuti kumalawi anthu akuya atseka kuma airport. Kungotero kuti ndekuti wina mana magazomwe malawi akhala. What is going to happen if I face the angry people? Takatsika. Life yatu kakhala mantu bati. So already ka set back to the tourism aspect taka ununga. Tikanena kuti zinthu zisalowe nzikuna. How many things do we need from outside the country? Zimene fisimaba kakono. Zimene fisimaba we don't produce our own stuff. Tidaliteke maboda. Ola mangwala yena kuti abwere kuno. Chiwero kuti we don't do that here. We need to import materials abwere kuti abwere kuno. So just within a day we can have economic loss against yamasewera. So mwina tuyakandikana kuti move yoyanganira zisanafike ponena kuti anthu ane uno basi kunyanya chito. What have we done? Ngoyaba kunedanda watu leroli. You understand? So ndalo zina zake all makampani kumakhala kaime tikonena kuti industry yadi apo pasi yauka. So nthawi zina zake munthu amafika lipo topa ndi kutopa kwanza nomwe athanda kunena kuti amene irako. Munanena zimenezo malingana ndi nkhani ya ma health workers ena. Yes, tinkani chonchi. Kunena kuti panoto makhanga lulimeji azizira if asira zizire woza ankagamba kuti atokamba spake akandi pateni mwezi uno. Okay? Basi anafike ponena kuti anthu aja akunena kuti kudzisiya. Have we been serious enough to address the issues? Okay? But sometimes if we engage not in a plastic way, kupanga engage genuinely. Even on Hajama to counter inateni tamatini para kuboma. Kumano kungo mawapanga trash and waja as if they're useless. Pamene chikono menyatuji I'm supposed to mawapanga drive chituji. So kuboma kumakala kanchiti was many private sector. How is ambiri timakala kuti and we are very proactive. Timajipanga addressing place na fike povutira. No kuboma kaelement komanena kuti nchiboma boma ndikamene ndimaona ngati kuti kamavuta. So iyi yaku immigration iyi akaitekerera itakuphulika ndikupanga so date kaimage kathu ngati dziko kunjako tsapano. For battle awawi ogera immigration timamva gulai na boni kalipo amalawi first. Na also adapereka deadline ya yoti ikabatha lero sana pale tipanga zinthu zina. So ine ndimene kubweza bezoni kuti akati the unemployed teachers zapite kunsewu ma concerned nurses zapite kunsewu immigration apite anyanyale nawonso akalimba kazi zawo emergency. By the end of the day amati kuti kumene akutsogolera kundani. So zimakhala zizona kuti things get out of hand. Zikatero ka image kamene kamadzonongeka ndika leadership. That's why timanena ndo apanga sisi kuti achakwera zikamachitika izi zonse awuzigwisa chiro timu yawo azikhale tifufuze zukama ntubwa zisanafike poneka anthu akwenda ubuya kali musamai wayi kuli njala kunjala kuli dzuwa. Tikamamva ma professional ofunikira kwambiri ngati amene wa mdziko muno tikugamba za immigration nkhani ya national security yamataka kuti ma borders ma magistrate mabwalo milandu situzoti tsiku limene lichezinaenda bwanji madera osiyanasiyana. Tikamamva ma health workers ogwira ntchito za umoyo madokotala amanesi ana mwino onsewo akufuna kuti achite ma strike
Is this so concerning? It is. Was it put on minute? So I can kuti anthu awa kufunira kwawo tisamangu kuona tikamakhala kupita ku Christmas. Unaona every time wapita ku New Year ndi kumakhala tukakalata kuti holiday public service yambira apa ikathira apa. Koma these institutions amene amapanga provide essential services sakupita ku holiday. Ndio makhala polisi kumakhala chipatala. So this is the only time you would want to appreciate these people. Yeah. Okay? Because do you go back for argument's sake? Achipatala anene kuti ife tapanga strike. What it means is we don't know about this year evaluate ndukapanga hours younger. Yeah. What we are trying to say is good, my friend, you can die. Is that where we want to get? Come if you look at all that, ndukuyanganira and our priorities. If you check how and they waste money in this country, and how wait a moment. What is our? Did forgo each? Tingo panga consider my concerns ama mwekazi maheto wekazi. What is singa kauta jepesa futo lauri? Komano tima cloudi zatu zimene zikutukomerazo zimene zikubweretsa ndalama zobalizira maploti zogulira dzimagalimoto zimene zimakhala patsogolo ignoring my concerns anthu amene amandira kale zonyenyeka. It's very pathetic. Very pathetic. Zikoneka kuti ku immigration iko koma kampungwe kalipo ndipo kwakhala kuguluka nkhani zosakhala bwino muna akampa kale asale waditsi kani imene ilipo kani imene ilipo ndena kuti can we get back to the normal printing processes of my passport? That thing is not yet done. So our asabange divert so attention yathu imene is our real concern. There was an allegation we got hacked. Are we back to normal? Is the business back to normal? Immediately is the big issue. It's an operation one anyway. Ineo sindanena kali kuna kuti sinduona bo kuduina akatoka ndo bwino kweni kumeneko. Tifuwa kumeneko. Kuli fungo losakhala bwino. Koma titani kuti nthambiti ikonze fuka zinthu zimene kuti sikoli chifali makarani maudindo. Ineo mbona mubale na mwambo baka misiphefu. Muvale zimene asisa safuna pa TV. Ndangu asisa zinena kuti mai mane fumbo koma this ai akula kufanira ndi bawo mukapanda kusanga kuzungisa pa TV. That's what is going to happen. Otherwise mupanga downgrade the TV number 1. Mupanga downgrade kasika sikamene kaja data ndaona ndimene akufanira to time siku. Yabakada pa TV ngarasisa sakuona. So akakula kufanira akula simukumva sikulira kuti ndapeza ndimufika zibakayani ndabankulu. You understand? Tu kodi mupeleke chitsanzo cha ine mfuka jana kuti timvale bwino kale it's simple one. Ozopereka chitsanzo cha ine yako kuti iliyo kavalidwe mwina amsisa saonda zimene muvala ine ngani mukalaide mpendo zokuti khaleno yangu nanga mupanga regine kwanjizo ai meni mapanga inu muzabezi mapanga apply kutose iko irochuralo kuti apa wazituka okha kwa kwanji nendo ndakuri tsune mwezika kwanji ba high status ngoti imene kuti ine ndo chotsedwa pamalo pano kutso high status support lead imene ipatsamba loyamba lomweli la the Daily Times newspaper yalero kuti money invigilators protest allowances kumene kuso kukoneka kuti zavuta kunena kuti invigilators and supervisors that are administering junior certificate of education examinations are protesting allowances that the Malawi National Examinations Board MANEB is giving them, describing them as a pittance allowance damene avuta zikuoneka kuti akudandaula ma invigilator ndi ma supervisor nkhani imene yapa nkumwayilandira bwanji imene yonso ndio vutirapo kwambiri ndimafuna I think tingopa isisanapite kuchani kucha panali nkhani yakhuzana ndi ma updates maneraji yes apa tindika Themolidi I think I seeing her right somewhere on sheet of office yoti sindikiza ziphaso zoyendera ya immigration kulilongo zikupitirira mabata ndipo akugwira ntchito ku nthambi akugwira ntchito zawo bwinobwino koma ena mwakugwira ntchito akuti akugwira ntchito mwamantha chifukwa undunaona za chitetezo cha dziko waopseza kuti amangidwa ngati anganyanyale
ntchito, that is kulilongwe kuplantize kamanena kuti all is well again. Kudedza Imam Wale akuduza una ntchito za, I think this is a different one, but wafuna di I think that's the latest from Lilongwe. Kunena kuti ntchitozo zikugwira ntchito. Komano if you look at sentence ina kunena kasa kunena kuti tikugwira ntchito chifukwa tangopisha zilonena kuti tikangwelekeza usapanga. So you know tisapita kwa yo ya maisoyo. Element hiyo manena kuti because munthu okay ndimapeleka isazo ina kuti wakhala kuti ndi kamwana mu nyumba ndi kwabwera alendo ndiye mwana uja amapanga akukondwera kumadumpha pampando kazimene amapanga nthawi zonse wakhala alendo kulibe amakonda kumadumpha pampando. Now inu mufuna kuti lero ndi lero akhale osadumpha pampando, you understand? Mufuna nene kuti iwe tonero takhala pasi akhala pasi koma kati mwa mtima mwake akudumphabe. Uyu anakhala kuti mtima utani akudumpha. So ndifuna nene kuti anthu awa akugwira ntchito. If you look at the update koma kati mwawo they are not willing to work. Safuna kugwira akakamizika ndi mantha kuti tani tigwira ntchito. So ndimene kuti let's address the real issues without kuti bisalie kuma threats. Somebody, let's get to the table. Kodi vuto ndakalumo anthu akunena kuja. Let's look at the merit in the people's concerns. Mbali ya akalumuyo kodi vuto ndiwo kodi zimene akapanga akalumo, is it possible kuteka kuti anthu they are fighting him back because of the good reforms he's trying to bring? So says ija izigwiritse ntchito muti tipeze solution imodzi yomveka bwino titawubira mwina kuti. Of course, typically is a buitsa. Yes, the updates are still coming in. The updates are still coming.